Good evening mga kapatid. Grace and peace in Christ. Tataman nga gundaway intay mga rod iti muna nga grupo kadete pagtutungtungan tayo regarding kadi topic di kalman about kini Jesus nga isu ti tinapay ti biag. So excited kay bay kakapsit? Kakapsat? excited na nga excited na. May excited kayo, tatangar nga gundaway, I allow you kakapsat nga i-share yun dati Facebook live ti itata, invite ti digiti class, digiti amamu tayo, i-mention tayo isudatan doon, haantay nga makaligtaan dati mensahe ni Apo tayo nga Hesus Kristo itata nga gundaway. So agyaman na kita stay tuned lang mga kapatid, ket adu iti mensahe ni Apo tayo nga Dios nga naggapu kadagiti kakabsat tayo nga inusar ni Apo tayo nga Dios kadagiti kakabsat tayo nga mangi pakita or mangi waragawag or mangi birsa-birsay dati mensahe ni Apo tayo nga Dios itata nga gundaway. So sakbay nga rugyanan intay nga rod yabahan ni Ate Mylene for ating opening prayer tay tata nga rabi. Ate Mylene. Hello kakabsat, good evening. Intay nga rod i-commit deti aramid tayo ken ni Apo Dios. So let us pray. Managayat ken managparabor nga Dios agyaman kami ken deti nga gundaway manen Lord God nga impaay mo tapno mapan mi manen i-share deti nga sasaom kadagiti kakabsat. Lord, i-bless mo deti nga aramid mi tattao God, i-bless mo deti connection tapno aging gana nga malpas ket nasayaat. And even Lord, grant us wisdom and the empowerment of the Holy Spirit tapno may share me o God dagiti nga sasaom Lord nga klaro kadagiti kakabsat mi nga agbuy-buya itatao God. And Lord, I pray for them also Lord nga i-open mo iti puso ken panunot datatao God nga agdengeg dagiti nga sasaom ket may pasagupsop ken kada o God deti nga word mo, O God, kat may apply damot iti inaldaw-aldaw nga panagbiagda. Thank you, O God, for your faithfulness and love. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. So, tatangarod nga gundaway. By the way, siya gayam ni Denmark Benavides. Nga iso itime mensa nga panel yung kin MCU itatang gundaway. So, intay nga rod kita digiti amwen digiti panelista itatang nga gundaway. So, yun unak nga rod ni nagpray tatay ni Ate nga Mylene. Actually, ni Ate Mylene kat gubobra dito i-Phil Rice ket halang nga DJ pag-ubra ni Phil Rice ket itid naman tibiyag na para iti pagayatan iti Dios. So Ate Mylene. Good evening again, kakabsat. Siyak ni manang yung Mylene, may isang gubobramot iti pagayatan ni Apo Diyos. So, kadagiti kakabsat nga agbuybuya, i-enjoy tayo lang kakabsat from Cagayan, Ilocos, and even Manila. O hopefully nga talaga nga maka-join kayo mat itoy ken agdengeg ki sasaon ni Apo Diyos aging gana nga malpas makipagkadwa kayo kada kami kakabsat. Praise the Lord. Pang international na ata ito ay pang national or let's claim pang international. Ate Mylene, meron akong dati damag ko kanyam. Ano ba ti ibig sabihin dati Lifeline Ilocos? Iti topic review ng obraan tayo tatang gundaway. Ate? Hello. Yan naka-ready dati question. Anyway, dati kakabsat ket kwa tapno mas mapauneg pay iti pannakaam-amu tayo ken ni Apo Dios no sino isu na iti panagbiag tayo aya. So dati ket hanlang nga pang Ilocos nga kuna nagaputa dati tayo ket Lifeline Ilocos mabalin tayo mat ni share kadagiti kakabsat tayo nga di ko na nga rod di Brad Denmark tatay nga pang international so mabalin tayong i-share kadagiti friends tayo nga adada iti abroad tapno mas mapauneg pay iti pannakam-amuda ken ni Apo Hesukristo akas personal Lord and Savior da. So DJ lang Brad.
Praise the Lord. So, tayo nga Roden, kasi marunong nga panelist tayo. Kahit nato yung nga Rod, kahit may isang estudyante, kahit aday agna na ijay, pasukin, ng tata, datay dito batak, nga mangi waragawag, iti nakapimpintas nga damag, nagapukin ni Yesu Kristo. So, tatakat ni Brad J. Boy. Brad J. Boy. Naimbag ken na bendisyonan arabi tayo aming gigayom kan Kristo. Praise the Lord kadto manen nga oportunidad tapno agkikita tayo manen ket sang-sang kamay sa tayo makaadal pay iti nagpipintas a mensahe ti Dios tayo. Once again naimbag arabi iti amin ket makikaadda kayo kanyami itaken ta nagdepas detoy broadcasting. Thank you, Kapsa. Praise God. Thank you, Brad. So, tatangaw din, intay mo ti mikatlo, na panelist tayo. Kaya, dati met kita ga Marcos Idi, tata, nag-stay iti bataken. So, may samet nga gubobra, single professional, kaya may sa ating faithful, ti halang nga di pinagubra na, kundi especially ti pinagubra iti pagayatan ni Apo tayong Heso Kristo. Sis, Juna. Hello everyone. Naimbag nga rabi itayo, gagayem ken kakabsat, agyaman ti Apo ta nadanunan manen dati nga pa nagkikita tayo virtually. So kadagiti agbuybuya, stay tuned and have a nice day. Hintay man nga ron, ikan tin virtual club, di sumarsaro no nga panelist tayo. May isa nga estudyante mo, graduating student, computer engineering. So, Brad Aldrin. So, praise the Lord. Naimbag nga rabi iyumet amin, kapsat. So, I wish ng kayong nga hintay dumngeg. Kadagiti amin nga pagsasaritaan tata, kaya may apply para iti pagayatan and biyag tayo ken ni Jesus. So, God bless, kapsat. Nga duwate itata nga mangi birsa diti sa sao ti Apo tayo nga Dios. So at tayo nga ro din umununa nga intay kitaen di pinagtutungtungan tayo di kalman. So diti title tayo di kalman is ni Jesus isu ti tinapay ti biyag. So passage tayo kada ito nga pagtutungtungan tayo, makita tayo in San Juan 6, verse 35, kung ano ito'y, kinuna ni Jesus, kadakwada, siya titinapay tibiyag, ti umay kanya, dinto mabisin, ket ti mamati kanya, dinto mawaw. So, nakapimpintas, ano pa, akad ti, kayat pa'y nga ited ni God kanya tayo kada ito, may misa lang nga verse isun, once nga birsa-birsayan tayo isuna, nakadado iti kayat na nga ited iti maysa ken maysa. So, tingaro din, ti umununa nga punto, kung ano di umuna, ni Jesus, itinapay tibiyag. Ta naamuan tayo ni Jesus, ti napateg at tinapay itibiyag, ti tao, anya iti kang runaan nga arami din tayo. Ket mangipaniknek iti pananglakam tayo daytoy at tinapay tibiyag. Kaya't muka di nga iparabor met iti sabali daytoy at tinapay kasano ken sa sinuda. So intay nga ruden rugyanan kini Brad Aldrin. Brad Aldrin? So, praise the Lord. So, siya, ti panakaawat ko to, Jesus ti tinapay iti biyag. So, siya, kas may isa nga estudyante, so nakikita kiti panagbiag ko, ado iti naaramidan ni God kanya. So, whether di basit man nga banag,
or digi kadadakiran man nga banay. Dito yung kumasagisa-gisa and nukit kita timot panakaubrak akas may isa nga estudyante kunan toy ket mo kadi nga iparabor metit sa bali daytoy at tinapay. When nakamaymayat nga talaga nga iparabor metit sa bali aglalo dagiti sa uni Apo Dios. Kasi iso na iti nang nang pabago or nang tid kanyak iti kumbaga change of life in English. So ijay napintas nga iparabor nga talaga iti sa ni Dios ti Dios kasi no ano tinaawat ko inakmet kayat nga parabol iti daduma. Tapno ni di kas target maamuan da ni Jesucristo haan lang nga siya. So ni Jesus iti biag ket isuna iti isuna ti tinapay iti biag ko na namin dito kakabsat. So adjing arod ko na dano ko no blessing i share So ni God is nakadaktakilan nga grasya. So kailangan dito as akas estudyante isut ibiyag ko kainak ipakaammo iti sa bali nga padak nga agbabasa. So di lang kanyak Brad dan Mark. Praise the Lord. So no anna ti adaan kanya ket i-share comment. So ni Hesus Kristo ti adaan kanya tayo so na tinakadakkel nga grasya i-share tayo ti pada tayo nga tao. Hanting nga dapat nga iimot ni Hesus Kristo iti para kanya tayo lang kundi ni Hesus Kristo umay para ti amin. Tatangarod nga gundaway inti ngarod dinggen iti sumarunong mangi-share iti mensahe iti Dios ket ni Sis Juna. Sis Juna? Good evening manan, gagayem ken kakabsat. So, praise the Lord aya. So, syakmat kakabsat kat dati umuna pa lang nga point kat in remind kinyak ni Gaden nga hanak dapat agbalin nga selfish managing bubukod iti Ilocano. Kasi DJ nga rin imbagana ditoy nga ni Jesus ti tinapay ti biag. Ada nga min question na ditoy, digas lang binasa ni Brad Aldrin tatay kayat mo kadi nga iparabor met ti sabali daytoy atinapay ko na. So nga nakitak dito yung nugayam ti panagkitak nga DJ need kumbaga kaslang kumamot lang physical food di ngamin kanayon tayo nga mangmangan kasi kumamot nga iparabor kumot ideto nga tinapay nga aggapo ken ni apo tayo nga Jesucristo. Nakitak dito yung kasapulan damat or kasapulak met nga i-share iti sasauda or sasaon ni Jesus Christ tapnon iti kasta hanlang nga siya iti masatisfy hanlang nga siya iti makakita dagiti parabor nga aggapo ken ni God. Iso nga detoy DJ panag-share nga talaga iti sasaon ni God iti sabali nga tao ket nasken nga talaga nga ipakita pay iti ad-ado ijay ag-share nakpay iti dagiti kakabsat tapnon iti kasta ket makita damet nga ni Jesus Christ iti kasapulan tayo ditoy lubong han nga dagiti addaan tayo itatta nga gundaway. So no sinno dagijay syempre ket makitkitak gamin itatta nga panawon nagadu iti in need ko ni Christ. Ngem syempre kasapulan nga dagiti addad ti aglawlaw ko umuna nga makita da nga talaga nga ni Jesus Christ ket adda kinyak and isudan tumot ket ma-encourage nga amamundan tumot ni Jesus Christ. So DJ lang, brother kuya. Praise the Lord. So awan anak ti Dios nga imot. Sige, sumaro no ngarod inte ngarod dinggen iti mensahe ti Dios ibabaen iti biag ni Brad J-Boy. Brad? Good evening kanya ti amin kakabsat ken gagayom ko ken Kristo. And good evening ken ni nanang ko nga agbayboya. Okay. So iti umuna ket nagpintas nga ko na itoy anya iti mangipanagnag nga naawat ko ni Jesucristo ken kan kanag iti naduma-duma nga sasauna or digiti pagayatan na. So iti ket no kitkitain tayo dyan may isang ubing nga nalukmag, healthy iso na. So therefore,
may i-feed kanya na dagiti kasapulan na sila ko in physikalan nga makan. So kasi matgayam iti spiritual no agbibiyagak iti spiritual. So makita kanya nga itikan ka nagkat dagiti words ni Jesus Christ. So normal ken automatic nga makita dagiti. So next and kasano ito ko na kasano ken siya sino da. First is makita babaen iti panagbiag ko. So DJ iti answer ko iti kasano ken ijemot siya sino ket detimot dagiti tao nga aglalaw kanya kasla ko iti tao ko or agub-ubra syempre na iti ubraen na makikita dagiti kaubraan na kasi kanya may isa nga estudyante timat ubra ket makita mat iti padak nga estudyante. So no makita da nga healthy na spiritually, I believe and I hope nga digiti mat makakita kanya ket mabless damet ken kastapay nga maawis dapay nga mga amo ken ni Jesus Christ. Di lang kanya kakabsa. Thank you, Brad J-Boy. Sangarod, intay nga rod, ada talaga dapat impact iti may nga tao once nga mamati isuna nga ni Hesus Kristo ti tinapay ti biag. So, ada ti changes nga makuna. Di may kadwa, ni Ate Mylene. Ate? So, good evening, manen kakabsat. So, dati met topic tayo tatakot ni Jesus ti tinapay ti biag. Kinyak met ket kwa no iti may nga tinapay ket talagang mangted iti pigsa siya. So, dati nga question nga kayat mo kadimet nga iparabor iti sabali. Syempre, kinyak ket na understand ko nga detoy tinapay hanlang met nga literal nga tinapay ti bagbaga na deti aya kakabsat kundi DJ talagang sasao ni Apo Dios kasi ko na ije dinay-share nga rat iti kalman Matthew 4 sa dijay nga haan lang nga tinapay iti mangted iti biag kundi iti sasao ni Apo Dios ko na ijay. So kasano nga rod nga i-share detoy kasi kinyak personally ka na understand ko mangted kinyak iti pigsa. So kaya't kumat nga i-share iti sabali detoy and deti lang iti babaen no kasano nga i-share iti gospel para ken kwada. Tapno ma-understand nga ni Apo Jesucristo lang iti mangted iti biag ken kwada nga talaga haan nga deti masarakan iti lubong. And siya sino ati question nga siya sino to. Syempre katangarod so praise the Lord nga ni manang ko hello manang agbibuya dita. So praise God nga iti family mangrugi ijay and tatang dadagiti estudyante praise the Lord met nga opportunity nga mashiran isuda nga talaga halang estudyante kundi everyone kasi everyone deserves the gospel. So DJ met iti nakitak itoy nga tatang gundaway nga adadagiti estudyante even community sila talaga met iti mga agkasapulan kadetoy tinapay iti biag kasi I know nga narigat itagbasa even sa community kadagiti trabaho amin kasi deserve naman nila lahat iti gospel nga talaga. And no nariknak nga makapigsa kinyak detoy, so haan nga iimot, di ko na nga rod ni Sis Jo na tatay, han dapat nga iimot detoy nga tinapay tibiyag detoy iti sasaon ni Apo Dios. So di lang mo iti na-realize ko tatta nga detoy nga topic, Brad Denmark. Praise the Lord, ate. So, hello po ate. Sa ate ni Ate Mylene. So, tatangaran kang gundaway. Hindi nga rin so, iti sumarsaro no nga topiko tayo. Nagmayat, di ba? Sino ti again enjoy? Hanglang siya kamuk, hanglang nga siya again enjoy kadig iti mensahe iti Diyos. So, maruno nga topiko tayo ay dati challenge nga intinigat kanya tayo ti umasideg ken ni Jesus ket saan ang mabisinan. No ti umasideg ken Jesus ket saan ang mabisinan. Anya nga rod ti kang runaan nga aramiden ita tapno saan ka mayadayo ken mabisinan. So ana dapat action ngamin dati ti bagbadamdamagan na kanya tayon kakabsat. So talaga mamati tayo dapat ti action na. Sige sumaro no nga tayon. Inte nga rod dinggen iti
mensahe nagapukin apo tayo nga Dios babayan iti biyag ni Brad J. Boy. Brad? Hello? Okay. So, kanana ito'y kat ti umasideg ket haan mabisinan. So, kanya ada nga talaga DJ personal nga obraan. Umasidegak. So, adamat iti mapasama kanyak. Haan na ka mabisinan. So, umasidegak. The more nga umas asidegak ken ni Jesus Christ, the more nga makipag-relate na ken ni Jesus Christ, the more nga haan na nga mabisinan. So, kasi iti karakanayon example or revelation nga gapo in the Lord, the more nga mafifidan na iti word ni God, and di siya probability na nga agbasol na ket the more nga bumasbasit. So, ti kanya nangarod ti kang runaan nga aramiden ko na itoy tatno saan nga maiyadayo ken mabisinan. So, simple lang. Kasi lang kumamat iti mangan yan ta ijay kasta nagsasangwan. So, no dalat ta ijay mangmangan haan nga mabisinan and haan nga maiyadayo. So, numat ag-stay na ken ni Jesus Christ ket ag-level up DJ love relationship ko. Kanya na agbalin na nga more nga excited, more nga willing, and sapul-sapulit nga talaga dagiti pagayatan ni Jesus Christ yan ta life ko. Apay ngamin kasi no us-usto nga willing na, so awan iti makapatalaw kanyak kadijay relationship ko in Jesus Christ. Di lang kanyak, brother. Praise the Lord. So, masideg, haampulos nga mabisinan. So, hintay nga rod, dinggen, iti mensahe, pabayan iti life ni Ate Maylene. Ate? Sige. Shockmet kakabsat ket anatikasyon natay anya nga rod iti kang ronaan nga aramidem ita tapno saan ka amaya dayo ken mabisinan. Ti number one nga nag-pop up in mind ko talaga tatay ket DJ sasaon ni Apo Diyos, dito babaen iti pinag-quiet time. Kasi mamatinak nga di ko na nangarod iti Hebrews 1:3, sustaining all things by His powerful words ko na ito. So tapno, han nga maya dayo ken kwa na talaga ket relationship, di ma-develop iti naunag na relasyon ken na Apo Diyos. Kasi no naunag iti relasyon ko personally ken na Apo Diyos ket awan iti makaiya dayo kanya even kadeti offer iti world or anaman itang mang-offer iti di ba i-test iti enemy at talaga no kasano nga katubker di relasyon kanya Apo Diyos or di panamati ken kuana. So nakitak lang nga iti may nga rason tapno agbayag or aging gana nga umayto iyaay ni Apo Diyos ket babaen lang iti sasauna ken detoy haan nga mabisinan or agbirok iti any nga other nga area sang kuma adati offer iti world kasi tapno maisina iti sidong ni Apo Diyos. So han nga narigat nga i-reject DJ kasi naunag iti relasyon ken kuanan. So DJ iti nakitak nga makapatubker iti pamati ken DJ reason tapno han nga umadayo ken kuanan. Kasi once nga awan DJ relationship ken ni Gaden babaen iti sasauna ket mamatinak nga DJ iti makapagmawmaw DJ love relationship ken ni God. So nga kadag iti kakabsat nga talaga amot nga nasurusuruan nga ag quiet time. Han lang nga DJ kwa ag quiet time nga basaen lang kundi the consistency and quality nga talaga kasi makitak nga DJ quiet time ket isut mang energize kinya tayo and personally na at na experience ko detan kasi no hamot nga ti hanga napintas aya no ma-enjoy mo DJ pinangan iti sasaon ni Apo Diyos ket mariingan DJ Rick na or ma-energize kinya tayo tapno maaramid DJ pagayatan ni Apo Diyos. So DJ lang kinyak met Brad Denmark. Praise the Lord. So, the quality gabi do talaga mo adot ni makan mo kadakkel mo iti energy nga mapudos ti bagi.
kadya mo ti spiritual. Nga basit tinakan mo nga word ni God, kita kakapoy nga talaga, ti spiritual. So, rigiti kakabsat, let's continue to meditate the word of God. Let's, tingarod sumaruno, intay dinggen, iti mensahe na po tayo nga Diyos, babaen ti life ni Brad Aldrin. Aldrin? So, praise the Lord. Nimbag Arabi aming kaabsat. So, ti umasidig ken Jesus ket saan ang mabisinan ko ano. I mean, so siya ngamin tinakawat iti kaabsat. Ada jo part ngamin no ka, dati permina ka mabisinan. Ada jo makandila misa anan pero hanggun to pelakanen. Gaputa kayat. So kahit nga sa uwen, adda ka nakiti response, tapnon iti kastagat pas lang maibsan ko DJ panakabisin ko, pero gaputa dikayat, dikayat umasiday, isuday jay, mabisinan na. So tata, when it comes iti word ni God, iti bagbagan na to'y, spiritual, iti pagsasaritaan tayo dito'y. So, nung mabisinan iti word ni God, kaya nga sa uwen, kailangan tayo nga ag-meditate, isudyserbi iti quiet time, akas inbaga ni si Smiling Tatay. So, kanyak mismo, kailangan kamangan, every now and then, kada bigat, tapno iti kasagit, adda iti balon ko nga talaga, nga mangpapigsa iti bagik, haan lang iti physical, no dikit di pati spiritual, and even iti panangi protector iti bagik, kadagiti basbasol. So, di jamin iti sarbina, kakabsat, iti word ni God. Kaya, aramiden niya talaga iti panag-quiet time. At tao na natoy, kagrunaan nga aramiden, itatapno saan ka ang may dayuken, mabisinan. Iti permi nga obra nga talaga is, papintasan pa yung relationship ko kini God. So, kasunok nga papintasan yung relationship ko kini God, agsublinak di jay quiet time ko. Di jay lang nga talaga tapnon maipaunig pa iti relationship ko ken Yesu Cristo. Awan iti sabali. So, kailangan umasidig ken ko ana, haan ko nga yad adayo iti sarili. Kung ano di John 15 verse 5, kailangan agremain kanya na haan na Yesu Cristo, ket nga sa uen, awan iti biyag ko. Di lang iti kahit nga sa uen, di jay umasidig ken tapnon nga mabisinan. Di jay kaabsat ni Yesu Cristo iti biyag. Di lang Brad Denmark. Praise the Lord. So, hantay pulos nga mabisinan, makanayon nga, angan tayo iti sasaod iti Diyos. Ikadwa, inti nga rodan, di mo, ni Sis Juna. Sis Juna? Okay, kakabsat. Good evening, Aya. So, dito yung topic ay, challenge number 2. So, dato ay agree na kadagiti, imbaga kadagiti kakabsat tayo itatay, nga tikang runaan na nga talaga kat iti pa nag-meditate iti word ni God. Kasi pudnumot nga talagang numasadag na dapat ni Jesus Christ kat hangko dapat hangko dapat marik na bisinen kasi ijije lang word ni God kinyak ket dapat ket enough kinyak ni Jayan. So ma-remember ko nga rod ngam na i-share mo ni Brad Aldrin tatay John 15:5 isa nga dijay kasapulan nga talaga nga siyak mismo ket agremain nak in Christ. So dagiti baga dagiti kakabsat tatay nga through meditation ngem dijay nga imbaga ni Ate Maylin tatay nga hanlang nga meditation nga kumbaga binasak itata hangko nga matandaan damdaman iso nga dapat ket dijay quality ken consistent nga talaga dijay makita di consistent nga nga panag-remain ken kuana nga dapat makita nga iso na talaga tinid ko DJ food nga talaga nga i-offer ni Christ ket isu iti need ko when it comes to spiritual nga talaga tapnon iti kastaket DJ nga rod, iti everyday ket ma-energize nga dimbaga ni Kuya Dan itatay. Iso nga tapno DJ rod consistent nga hanak mabisbisinan iti or hanak nga mabisinan kadagiti offer iti mundo dapat ket
iti spiritual pelang ket nabsugnak iti word ni Gaden. Iso nga kasapulan nga agtalil na ednak nga talaga kasi di ulitak di John 15:5 I am nothing nga talaga no awan ni Jesus Christ iti panagbiag ko. So DJ lang kuya. I am nothing without Christ. So praise the Lord. So tatangaro din. Intangaro. Nagbasit gayam ti may isang oras. Intangaro din. Di may katlo nga point. Antangaro nga sa isang hindi giti oras tayo. Intangaro. Ti may katlo nga point. Kunanad to iti mamati ka ni Jesus ket saan mawaw. No ti mamati ka ni Jesus ket saan mawaw. Anya iti ita digiti aramidem tapno umuneg ken mapatibker pay iti pamamtim ken Apo Jesus. Sige. Intay nga ro din, sumaruno nga dinggen iti ni Sis Juna. Subdi tamot lang nga ro ni Sis Juna. Sige, kakabsat. Iti tayo topic, challenge number 3. So, in connection mo't lang, DJ, imo na tayo itatay. Kasi about food, dati mo't kat, haan nga mawaw ko na, haan nga makain-inom. Or DJ, mawaw. So, dito nakita nga talaga, DJ, contentment in Christ. DJ, makita nga, isuna iti paggapuan iti amin, asya. Kasi pudno DJ baga tatay ni Brother Aldrin tatay nga uray man adda iti nakasango kuma nga makandita ngumno hamkun tumot lang garawen nga talaga ket hanak met lamabsog. Iso nga nakitak dito DJ kakabsat nga no once nga makitak nga ni Jesus Christ nga talaga itinid ko ket isuna lang iti pagfokusak DJ nga makan or DJ lang dapat nga makan iti sarakak nga talaga hanak dapat nga agsarak iti sabali kasi no daddo magamin kat honestly kat di ba no quiet time kat adadagiti kaslang kumbaga i-desire iti heart ngem DJ nga rod han nga DJ dapat iti kitaek but DJ kitaek dapat kat DJ kayat ni God kinyak nga mapasamak nga DJ kayat ko iso nga nakitak dito DJ pinag-fix iti eyes ko or DJ nga rod contentment in Christ nga talaga nakadakdakkel nga talaga nga impact iti para kinyak tapno iti kastaket agtali na ednak pay ken ni Apo Heso Kristo ken DJ tapno DJ panamatik ken kuana hangga te kumbaga iti paysa nga alon te maiyalon-alon kasi jay nga kaslang dibaga nga rudmat lang iti Bible nga kaslang ubing nga maiyalon-alon iso nga DJ patibkeran iti panamati babaen iti met lang word na and iti kasta met ket patibkerak met iti understanding or palawakot di understanding ko maipapan ka ni Jesus Christ kasi uray man adadagiti nga sasauna kinyak no hangko nga maawatan kaslang agbalbalin no kamot lang nga useless para kinyak kasi DJ nga ron hanga maipaunag iso nga DJ it's a matter of heart nga talaga kakabsat nga dagitoy nga makan nga i-offer ni Jesus Christ ket agtali na iti puso ken panunot ko so DJ lang mat kuya. Praise the Lord. Nga talaga nagtala ito word ni God inti puso ket natural talaga nga obraen Sige, inti nga ron sumaruno nga dinggen ni Ate Maylin. Ate? Okay, so dati met challenge number 3 ket related met lang iso na ijay number 2 so anati aramiden tapno mapatubker pay iti pamatim ken Apo Jesus kunan ito shock namin personally ket no i-relate ko talaga no kasanunak nga sinustain ni God ket word lang nga talaga DJ sasaon ni Apo Diyos kasi ni-relate ko digiti challenges iti life ko from the start nga nagobey nak kini God ket tinakitak nga nakasustain kinyak ket haan nga ni leader haan nga ti sabali nga tao haan nga ni contact kasjay dakkel mo ti part iti leader talaga pero ti number 1 nga nakita ket di sasauna nga haan nga pulos nga maisina ka DJ word na kasi nagdakkel nga tulong para kanyak personally when it comes to no dadagiti challenge or trials iti
pinagubay ken ni God ket ana deti iti nang patabker kenyak iti pamatik iti moment nga agsway met DJ ana di faith ko ken ni God. So nga awan iti sabali number one lang talaga awan ti sabali di ko nakaragtatay nga haan lang ako haan lang basaen haan lang nga ati nalpasa kon din kakota ako naka-quiet time na kon kundi di talaga isa puso may pasagupsop ijay di pusok deti nga promise ni God and mamati na kasi nagdakkel nga part DJ how we believe on the promise of God kasi no uri man agbasbasa no hang kamit hanak met mamati ka DJ nga word na awamot lang or useless mot lang iso nga DJ mot and at the same time the willingness iti heart nga open the heart nga i-accept the instructions ni God and kapag okay yung heart na i-accept the instructions or rebukings ni God deti talaga iti maging resulta na ket DJ excited nga obraan ti pagayatan ni God. And DJ nga rod iti mapatebker di pamati babaen pa iti challenges kasi syempre di ba dati amin topic mi nga book study may relate ko lang DJ no pain no gain ko na jay kasang parang normal lang iti world di ba pero may relate DJ ti how we obey the Lord no makarik na iti pain nga talaga ket kwa and even digiti challenges ket maging resulta na deti ket ma-receive the promise ni God at talaga mat iti life. So han lang nga DJ si ministry kundi even ti family nga talaga and digi iti desire nga makatulong mat iti pinag-garamit iti pagayatan ni God. So number one DJ kakabsat talaga ket sasao ni Apo Dios iso iti mang patubker iti pamati tapno talaga no the challenge talaga haan nga masway iko na ni Sis Jonathan tay nga talaga matumban mayanginan kaslang kasya iso nga DJ iti makitak lang met kanyak para kanyak kakabsat nga mabalin nyo met nga obraan kadagiti kakabsat nga buybuyat at paunagan DJ word life and prayer life relationship ken ni God. So DJ lang Brad dan Mark. Sige. Praise the Lord. So, tatangarod nga gundaway, hantay nga kalikaligtaan din ito, nakapinpintas nga privilege nga ititinigat kanya tayo, ang tatangas si bibiyag tayo lang. So, hintay nga ro din, dun ngayon it ni Brad Aldrin. Brad Aldrin? So, indeed, praise the Lord. So, kanyak bititi kapsat, timamati ka Jesus kit saan amawaw. So, kahit ko lang ay point out, di imbaga ni Sis Jonah Tatay, kung yung word nga contentment. So, kahit nung sa ano, makontento na, kadi di word ni God, kaya namati na kanyanan, hanak agsapulen iti sa bali. So, di jay, no, adat ibaga kanyak ni God, haan ko nga, kumbaga, haan ko nga i-ignore ko man. No, di kiti acceptarek nga di jay iti talaga katotohanan. Kasi ito na tibagbak nga namatiak ken ni Jesucristo. Ket pintasan nga rod nga dungig na ken saan ko or iobraan ko ma digiti sa una. Tapno ni kas taget makita mo lang iti panagbiag ko nga ni Jesucristo ket inaccept ko ken mamatinak ken nga na. And also ejay kasadatay DJ ba katay nga John 15:5 haan ko nga talaga maobraan or yung nga or kumbaga I can do nothing na awan ni Jesucristo. So kailangan isuna iti panagbiag ko. Isu nga AJ word nga contentment, isu na dapat amin iti paggapuan na isu na dapat amin iti source. Kaya nga ni God agar arami iti way tapno na iti kastagat agrow nakpay spiritually. At digiti leaders nga napan na in iswat or napan na in ted kanyak tapno iti kastagat aglearn na kadi nga leader ko. So DJ iti pampamian ni Jesucristo adu iti way na tapno iti kastagat agrow na spiritually. May sala DJ nga maibagak nga example ket adu pa iti naduma-duma nga bubraan ni Jesucristo. Ti panagbiag ko tapno iti spiritual growth ko ket agmature pa. And it is for the glory of God nga talaga iti maaramid. And by faith nga obraan dagitoy haan nga by flesh. Pasko na dagi kapsat tatay nga no kuma mabannog iti panagubra ken Jesucristo ket mga saon
haan ko bubraan datoy babaen iti pamati. Kumbaga, bubrag dato yan by flesh. Means by flesh, ket sarili klaeng nga kumbaga pamati or I mean sarili klaeng strength ba. Kumbaga hangko nga i-acknowledge na si Kristo. Iti life ko just ubraik lang DJ mababasag dito. And iti ko nga ipa-point out dito kaabsat is DJ mamati nga haan nga dati makikita by faith iti pamatiken ko na haan nga dati agur uray iti resulta ko ma like for example sanak to lang mamati to know answered na yung prayers ko kay God haan nga kasi iti makungko nga faith sa kabsat today jay iti ket ko nga ikasatoy the word contentment today jay lang Kuya Danmark. So, kontento tayo, iti panagbiag tayo. Kinik si Yesu Kristo, haan tayo dapat nga kaligtaan. Iti relationship or iti pinangpatugkar iti relationship tayo kanya na. So, hindi nga ro din, sublianan iti talo nga challenges nga intinigat kanya tayo. Tanan mas ma-remind tayo, iti pinagbiag tayo. So, mununa, numamati ak ni Yesu Kristo iti biag, iti tinapay iti biag. So, anak, kasano ka importante ba di word ni God iti pinagbiag ko? Kasano nga i-take di word ni God? So sometimes ngayon just more on knowledge, more on knowing, knowledge na lang ba yung pinag-a-attain natin sa salita ng Panginoon? It should not be. Talaga mamati tayo, we need to take the word of God. Iso di bagbaga tatay nga halang nga buyaon di word ni God. Haan lang nga i-keep tayo lang inti notebook, inti mind tayo, kundi usaran tayo dati word ni God, tanong mangiwaragawag, iti nakapimpintas ng mensahe, iti apada tayo nga tao. Dati agapukin ni Yesu Kristo. Kasi once nga mamati tayo dati kakabsat, hante pulos nga mapigilan ti bagi tayo nga mangi-share iti sa biyag tayo, iti inted ni God kanya tayo, jibiyag na. Pero as a challenge kanya tayo, remember, ni Yesu Kristo, 100% niya intend na dibiyag na para kanya tayo. How about us? Di pamati tayo ba kanya tayo kanya na is 100% ba? So, di jay, may isang, once nga mamati tayo, nga ni Yesu Kristo, titinapay, tibiyag tayo, 100% dapat di pamati tayo kanya na. Tanon haan tayo pulos nga, mabisinan kin mauhaw. Kasi once nga mabisinan tayo pelang iti word ni God, kaya mauwaw tayo pelang iti word ni God, which is there is something wrong doon sa belief. Di pamati tayo kanya na. So DJ, kailangan tayo nga patugkirin iti relationship tayo kanya na babaen iti word ni God. Pero kung nangarutad tayo, haan lang dapat nga knowledge iti word ni God iti pinagbiag tayo. Haan tayo lang dapat nga we are keeping the word of God in our life. In mind tayo. Kundi, we need to take lang ada dapat natural nga mangyari iti biag tayo. Sige, mapatibker or mapapigsa tayo spiritually. Kasi ading ko, sa mga nanonood, haan, kumbaga di nga word ni God, niya apo tayo nga, ni Satan, haan pulos nga aksarden nga mang-atake kanya tayo kasi hana nga kayat nga mas asadig tayo ni Yesu Kristo. So nga rin ni Yesu Kristo kanan once nga umasadig tayo kanya nagkatahan tayo pulos nga uhaw. So hantay pulos nga mabisinan. So DJ is a challenge for us to sa mga bawat isa no kasano. Actually tinay isa nga nakita ko kanya dito ikat DJ nagmayat nga min nguti kakabsat tayo or akukuyog tayo nga mga word ni God. So, di jay, nagmayat. So, kasano di jay, adan tumadamdama, ma-share tumadamdama di jay, kasano. So, contentment, iti may isa nga nagtutungtungan tayo. Iti word ni, kontento tayo, iti relationship tayo, kontento tayo mismo kanya Yesu Kristo, iti pinagbiag tayo. Hanti dapat nga, katlang bounded sa atin lang yon kundi sa ibang tao din. Kasi amo tayo nga nakadakkel iti grasya nga nagkapukin ni Yesu, tibiyag ni Yesu Kristo, nga impay na kanya tayo. Halang nga para kanya tayo
sa balimat nga tao. So itata once nga tumubkar ti relationship tay kanya na is a natural met nga maiwaragawag o matulungan tayo ti pada tayo nga tao. Nga mang-encourage kanya da nga mamati da nga ni Hesu Kristo ti tinapay ti biag. Tatangarod nga gundaway intay nga rod gen iti gospel presentation babay ti biag ni Brad J. Boy. Brad J. Boy? Diyos ti madaydayaw, nanipod idi, itaken agnanayon. Once again, nabendisyonan ken nakapinpintas arabiyo amin, gagayem ken kakabsat ko ken Kristo. Ket adangarod iti damag ko, kadagiti agbuybuya itatang agdama. Adda kadi iti mabisin, wenno mawaw kanyayo. Wenno napadasan nyo kadin iti mawaw ken mabisin nga agsabay. Ket tatta, adda iti examples nga i-present ko. So no mabisin wenno mawaw ti maysa nga tao iti kwarta, agsapol so na ti pagubraan. No met mabisin wenno mawaw so na iti emosyonal, agsapol iti friends wenno barkada. In terms of awards, agbasa an nasaya at wenno agubra an nasaya at no ma-recognize iti kaadwan. No met iti panang sustento iti pamilya, agsapol iti ways or means tapno maited ti kasapulan ti pamilya. So adda iti automatic nga response iti maysa nga tao no mabisin wenno mawaw isuna. Ket itatta gagayem ken kakabsat, adda iti iyam amok kada kayo a makapennek iti anyaman apan nakawaw wenno pan nakabisin iti maysa a tao. Apay, kasi before ket blinded tayo kadagito yung examples nga inted ko kanyayo. So sino ba DJ iyam amok? Sino DJ naamamok idin ket kayat kung ayam amok kanya itata? Isa daytoy ni Apo tayo ni Hesu Kristo. Nakapokus nga minti tao iti physical, iso maliplipatan iti spiritual na panggep. Busy ti tao amang gunod kadagiti kayat na physical. Ngamitan, gagayem maawatan tay kuma nga adayo nga amang nga importante iti spiritual life. Kunana ijay San Juan 6:35, kinunan ni Jesus kadakwada, siya ti tinapay ti biag, ti umay kanyak dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Nakatado ti sapsapulin ti tao, yung may salaeng ti answer wenno solusyon na dagitoy. Sino? Isu detoy wenno ana, isu detoy di panang awat tayo ken Kristo Jesus. Ken ni Jesus mapnek tayo. No subyanan tayo di passage gigiyem ken kakabsat ko na itoy adda dua nga obraen ti maysa nga tao. Umuna, umay, pakadwa, mamati. Ket umay tayo wenno makikaadda tayo nga rod ken Kristo itatan. Ket mamati tayo akayang-kaya na asustenaran amin apanggep tayo iti panagbiag. Akas panangted na iti bagina, akas solusyon iti basbasol tayo, 100% ang nabayadan iti basbasol tayo. Katatta, no dada iti concerns tayo, iti panagbiag tayo, no ited tayo, iti bagi tayo, 100% ken Jesus Christ, same mat nga agsubli gagayem ken kakabsat, 100% jay assurance masolusyonan amin dagitoy akas panang-aklon tayo ken kuana akas Dios ken manubot iti panagbiag tayo. Itatangarod agkararag tayo akas diya kunak panang-aklon iti kina Dios ni Hesu Kristo iti biag tayo. Panang-aklon nga iti sidom ni Jesus ket mapnek tayo ket haan tayo nga agsapol iti sabalin. Awis nga rod nga agkararag tayo amin gagayem. Let's pray. O Dios, managayat, manakabalin, ken nakakaskas daaw iti aramid na pagyamanak iti daytoy nga kanito nga inpaay mo kanyak, ket nai-remind kanyak, O Dios, ken naawatak ani Jesus iti pudno ang makapennek iti anyaman a desire ko iti lubong. Pakawanen na karot, O Dios, iti anyaman nga nagbasulak, ket mamatiak nga amin dagitoy ket dinipasen ni Apo nga Hesu Kristo or ni Apo Hesu Kristo ijay cross. Ket tatta aklonek nga isu na laeng iti Dios ken manubot iti biag ko ket haan nakon nga agsubli kadijay all pay lang wenno daan a panagbiag ko. Pagyamanak iti Espiritu Santo nga inpaay mo
ken kastapay met iti baro a biag nga inted mo ken naawat ko itatta nga rabi. Daytoy iti dawat ko iti nagan nga Apo mi nga Hesukristo. Amen. God bless us all. Praise the Lord. Thank you, Brad J. Boy. So, tayo nga ro din, ni Yesu Kristo iti tinapay ti biag haantay dapat nga kaligtaan or iso na dapat timang sustain ti pinagbiag tayo. So, tayo nga ro timakat, kumbaga, kasano tayo pinga kasan iti word ni God. Actually, ada digiti part tayo nga mang tulong digiti biag tayo or as one tayo nga mang take iti word ni God, iti pinagbiag tayo. So, di kalman, nakalkalpas lang iti lifeline every Wednesday iti data kakabsat. So, anti dapat nga kaligtaan 6 to 7 p.m. Hadlang nga Facebook Live iso nakakabsat at dapat iti YouTube tayon. So, mabalin nyo buyain iti Facebook Live or YouTube Live, ito'y lifeline tayo. Even ito'y lifeline review, manripod, Monday, ingganat, Saturday. Every day nga dati kastoy nga mapaspasama kakapsat ko na ni Ate Maylene nga mas tayo nga mas makilala ni Jesucristo ti pinagbiag tayo. No, awan oras yung mabalin yung buyain iti dati kakapsat. Kasi naka save lang met or naka intact met lang ito yung Facebook page tayo. So may duwang makatulong pa iti spiritual life tayo dati DIPF, iti Day in Prayer and Fasting. So every first Saturday of the month. Kasano iti daytoy, kasano nga obrahan iti daytoy sa mga nang-invite kanyayo kakabsat, digiti digiti leaders yo, so mabalin nyo damagan daytoy, digiti hampay nga makaamo. Daytoy Day in Prayer and Fasting. So FIC, excited kayo kakabsat? Dati FIC to know February 26. So sa mga nanonood na mag-FIC, excited. Sa mga hindi pa, prepare your hearts for Sunday. Itong Sunday worship service natin, 8:30 to 10 a.m. via Facebook Live and YouTube. Sa SOL class, sa mga nag-SOL, continue attending sa mga ito all kakabsat tanon mas patibkar pa iti relationship tayo kinigat. Kung kasano tayo pa nga itid dati life tayo para iti pagayatan iti Diyos. So, di lang kakabsat, hintay nga rod, dinggan, hintay nga rod iti closing prayer tayo ni Sis Juna. Praise the Lord, kakabsat. So, intay garod ag close in prayer rin. Idawat tay garod amin dagiti nga napagsasaritaan tayo iti Apo. Agkararag tayo. Yes, O Father, agyaman kami manen, dati nga gundaway, nga intad mo kada kami, dati nakapinpintas nga aldaw, nga insagot mo ti sabtunggal may sa kada kami, nga in-remind mo Panginoon, nga sika or ni Jesucristo nga anak mo, iso iti tinapay iti biyago God. Kat itatagarod nga gundaway, tulungan ka diti sabtunggal may sa kada kami o Apo, nga haan lang nga agpatingga nga nangigan mi dagiti nga sasaom ngem maipa sa puso mi o God dagiti nga instructions mo kada kami o God. Ket Father, pagyamanan mi dagiti biag ti sagtunggal maysa nga inted mo ti kada kami ket sikagarod o God itagtultuloy nga mang-remind kada kami nga ni Apo Jesucristo ket adda iti biag mi nga han mi dapat nga saraken iti contentment iti sabalin o God nga i-offer iti lubong no diket agkapulaeng kin ka o God. Agyaman kami o God iti dayti nga gundaway sikagarod o God iti agtultuloy nga magprotektar ti sagtunggal may sakada kami kastapay dagiti agdengdeng itatta nga gundaway o God. Ikumit mi nga rod amin dagitoy tinaga ni Jesucristo nga anak mo. Amen. Praise the Lord, kakabsat. God bless. Praise the Lord. Thank you so much for your time and thank you so much sa panunood and continue watching mga kapatid. God bless everyone. See you soon. Sa mga hindi pa namin nakikita na face to face. Once again. Next week again. Bye. Mga kapatid.
God Bye-bye, bless. everyone. God bless you all. Bye. Tingnan natin.